Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Aka sábado willkta qhantatina, Diosan graciap tuqi jikxatastan mä kutimpi. Aka Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, jumanakana utankamkam purt'aniwaytana, Diosan munasiñapata. Kunja kusisiñasa, Diosax ukham permitistu todavía, janchi jakaña mayt'askistu aka uraqxana, ukatsti jiwasanakaxa muntanwa siempre Jesucriston yapupan irnaqaña, yapupan trabajiña, jupataki. Ukaw jiwasan compromisosaxa Señor Jesucristompi. Ukhamipansti munata radio isch'ukirinaka, aka alwatanx ukhamax maykutimpis, maykutimpisa, arumt'anipxsmawa Señor Jesucristona sutiparu. Kunjamakis aka arumax samart'apxta, walikipachawa, jisa. Ukhamaxa, Diosaxa jumanakaru aka alwatanx p'arxtayphan, p'arxtayphan, sarthapiphan. Diosan arunakap ist'apxañamataki. Jisa, ukhamasti aka sábado willkta qhantatin jikxataskasinxa, munaraktanwa, kunjamatix mayacht'asisktan Radio Red Wankani, Perú lugarana, qawqha amigonaka, qawqha jilanaka, qawqha kullakanaka, jumanakax suyapxta y siempre isch'ukipxta aka Radio Red Wankani. Uksa tuqi mayacht'astanwa uka radiompi, Radio Tercer Éxodo mayacht'astanwa Radio Red Wankani. 104.3 FM, jay ukawa Radio Wankani. Ukhamaxa taqi Radio Red Wankani ist'irinaka, Diosax jumanakar bendispan, mä kutimpiw arumt'anipxsma aka sábado willkta qhantatina, jumanakan jilatam hermano Lino, siempre apanisina, alaxpach Dios Awkina arunakapa, wiñay jakañ arunaka. Jisa, Diosankipiniw utji wiñay jakañ arux. Diosankipiniw utji jakaña arux. Janiw khitins utjkiti. Ukaw sinti kusiskañaxa, Jesucristonkañaxa. Ukhamax uskt'awapxmay atención. Diosat mayt'asiwayñäni, Diosat permiso apst'awayñäni. Diosaxa juma jak'ankarakiwa, Diosax naya jak'ankarakiwa, Diosax taqi lugarankiwa, jupat mayt'asiwayñäni, jak'acht'asiñäni, jupaw yanapt'istan arunakap liyt'añsa, arsuñsa. Jumanakarus ukhamarak Diosax yanapt'pan, aka arunaka ist'aña, iyawsañampi ist'aña, respetompi ist'aña, ukapachawa bendicionani almamataki. Porque Diosan arupax alman manq'apapuniwa, alman umapawa Diosan arupaxa. Ukhamaxa alaxpach Awkiru jak'acht'asiwayñäni aka alwatana. Señor Jesucristo, jumaruwa yuspagaransma aka willkta qhantatina. Juman graciam tuqi todavía mä kutimpis qhantatisipktha aka uraqxana. Sitix ukhamächixa kuns lurapxiriktxa, wakt'apxituw siempre jumataki irnaqaña, juman yapumana trabajiña, juman negociomankaña, Señor Jesucristo. Ukhamasti yanapt'itaya aka alwatanxa, qullan arunakama arsuña, qullan arunakama liyt'aña, taqi ist'irinakataki, khitinakatix siempre suyapxi, sábado tras sábado, domingo willkta qhantatinaka suyapxi, taqi jupanakataki. Señor, jumay lakax usawayma, amuyuxsa enteramente, Señor, ukhamaraki taqi ist'irinakarusa, Jumax aka alwatanx sarthapiya, ukatsti jupanakaxa ist'apxpan iyawsañampi juman qullan bendito arunakama. Señor Jesucristo, aka programasti wakist'atawa taqi aymara laxra parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Siki juman arunakamaxa kunayman laxranakatwa parlasi aka uraqxana. Kunayman laxranakawa jumax, Señor, uskurakta, taqi uka laxranakax jumankiwa. Jumax taqi laxranak entiendta. Entonces, Señor, sitix jumax churapxarakchistax aymar laxra, Señor, wakisirakiwa aymar markarux parlt'añaraki arunakama. Aymar markax yatiñaparakiwa arunakamxa. Ukhamax, Señor Jesucristo, ukham sasaw yuspagart'ansma, aka alwatanxa nayarus yanapt'ita, ist'irinakarus yanapt'arakim, ukhamaraki aka radio, khitinakatixa técnicos apnaqt'apxi aka maquinanaka, jupanakarus yanapt'arakim, bendist'arakim, ukhamaraki Perú lugarana, Radio Red Wankani, khitinakatix uka lugaranxa técnicos, operadores, taqi jupanakarus yanapt'arakim, bendist'arakim, Señor, ukhamata qhana mistañapataki, aka qullan arunakamax ist'asiñapataki, Dios, taqi khitinakatix ist'añapaki jupanakataki. Ukham sasaw mayt'asma Señor Jesucriston sutiparu ukhamäpanay. Amén. Amén. Bien, ukhamaxa, liyt'asiñäni mä kutimpi Diosan arunakapa, pasiri liyt'astanxa, Primera de Samuel, capítulo 3, ukhata, versículo 1 ukat qalltanxa, pero ichaxa mä parte importantik liyt'asiwayañäni, yo creo que pasirix ni liyt'antu, jumanakax ni anutt'asipxpachätawa. De repente alguien aka alwatanx por primera vez ist'askarakchi aka programa radial, jupanakarux indikt'araktanwa. Jupanakax anutt'asispa, ukatsti liyt'apxarakisma, munat amigonaka, munat jilanaka, kullakanaka. Primera Samuel, capítulo 3, versículos 1, ukhat nayraqataru. Jisa, nayax liyt'awayawa solamente aka alwatanxa. A ver, versículo 7, ukhat nayraqataru liyt'awaya, akham siwa castellan aruna, Diosan arunakapax. Y Samuel no había conocido a Jehová. Munat jila, munat kullaka, qillqatax siwa, Samuel waynituxa janiw Diosaru uñt'kataynti todavía. Janiwa Diosan arupsa ist'irïkataynti todavía, aunque jupax templonkanwa. Amén. De repente jumax amigo, jila, kullaka, walja maranak templonksta, Diosan utapar sarsta. Pero parece que janiw todavía ist'ktati chiqpacha, chiqpacha Diosan arupa. Aka alwatäspaw jumataki. Porque aka mensajen temapax satawa, escuchad su voz. Jisa, ist'am, ist'am Diosan arupa. Samuel jupaxa templonkanwa, Elí sacerdotempi chika, pero ukhamimpansa, janiw jupax Diosar uñt'känti, ni Diosan arups ist'irïkänti. Nusparkayaw nicha, a ver, liyt'askaki. Y Samuel no había conocido aún a Jehová, ni la palabra de Jehová le había sido revelado. Jehová, pues, llamó la tercera vez a Samuel. Y él, levantándose, vino a Elí y dijo: "Heme aquí, ¿para qué me has llamado?". Entonces entendió Elí que Jehová llamaba al joven, al joven Samuel, por supuesto. Verso 9. Y dijo Elí a Samuel: "Ve y acuéstate, y si te llamare, dirás: Habla, Jehová, que tu siervo oye". Y así se fue Samuel y acostóse en su lugar. Verso 10. Y vino Jehová y paróse y llamó como las otras veces: "Samuel, Samuel". Entonces Samuel dijo: "Habla, que tu siervo oye". Gloria a Dios. Khitkam, Diosax bendispan, juma juk'ampi versiculonak liyt'askäta. Diosay bendispan ukhamaxa uka qullan arunakaru. Entonces continuwt'askakiñaniwa parlt'asiña, ist'am Diosan arupa uka tuqita. Escuchad su voz. Jisa. Kunayman arunakaxay utjchixa aka uraqinxa. Kunayman arunaka taqi tuqita. Aka urunakanxa wali guerrat jaqix wal kumenti, jach'a markansa, jisk'a markansa, jach'asa, jisk'asa, walja arunakaw utji guerra tuqitxa, nuwasiñ tuqita. Ve, a veces política tuqitsa utjarakiw arunakaxa. Ya. Pelota takirinakatsa uksa tuqitsa utjarakiw arunakaxa, kunaymana utji. Pero uka arunak taypinxa mä verdadero aru utji, ukasti Diosan arupa. Ukaw wakis ist'aña, escuchad su voz. Ist'am Diosan arupa. Ukhamaxa, uka arunaka jumanakar parlt'añatakisti, aka qillqatanakaruwa fundamentt'astanxa. Janiw amuyus munktan parlaña. Janiwa, janiwa. Jan ukax siempre kuntix Diosan arupan qillqataki aka Santa Biblia ukanxa, ukhatwa jumanakarux muntan parlt'aña. Akapachpa arunakarakiwa Diosana sirviripax aka tiempona, jilata William Marion Branham jupaxa parlt'anirakistu. Ya, jay ukawa aka qhip qhipa mensaje Diosan arunakapa, y uka arunakasti wakisiwa aymar markaru parlt'añaraki, aymar laxra parlt'asiri jilataru kullakaru. Sitix Diosax churchistux uka laxra, entonces wakisiwa uka laxrat parlt'añaraki taqi aymar parlt'asiri jilanakaru, kullakanakaru, amigonakaru. Gloria a Dios, Diosax bendispan. Ukhamasti, kunja sumas Diosan arup ist'añaxa. Diosan arup ist'añaxa wali jach'a bendicionawa. Jichhüruxa waljaniw jan Diosan arup ist'kiti. Aunque iglesiar sariwa, 10 mara, 20 mara, iglesiankiwa. Pero todavía janiw exactamente verdadero Diosan arup ist'kiti. Ukat urasax jakasi wali llaphiki, wali ch'ama laq'a, wali thayaki. Janiw ganasa utjkiti, ni urañataki, ni q'uchuñataki, ni iglesiar sarañataki. Kunat, kunalaykutix maynixa janiw exactamente Diosan arupa ist'kiti. Kunjamas akan Samuelux. Samueluxa jisk'atpachaxay taykapax irpawayxchinxa temploru Diosar sirviñapataki. Entonces templona jilsuwayix Samueluxa. Yasta ni q'axulla maxt'alla sañäxicha uka waynituxan jupaxa. Elí sacerdoteru yanapiri Diosan templopana, kha Antiguo Testamentona. Pero akan Bibliax sarakisa, aunque Samuelux templonkchins, aunque holocaustos, sacrificios ukanaks luqtañ yanapchina Elí sacerdoteru, ukampisa Samuelux janiw todavía Diosar uñt'känti. Janiw Diosan arupa todavía ist'känti. Nusparkaña ukaxa nicha. Jichhürux uka Samueljamawa walja creyentenaka, chacha, warmi, wayna, tawaqu, walja maranakaw templonkapxi, Diosan utapankapxi, iglesiankapxi. Lamentablemente, todavía aka Samuel waynjamawa jani todavía ist'apkiti Diosana chiqpacha jakañ arunakapa. Ukat jan utjkiti cambio jupanakanxa. Ukat jan utjkiti jupanakanxa uka Diosan ajayupax. Ukatwa aka tiempona tukuy tiempo qhip qhipa iglesia Laodicea. Jichhürunakaxchixay ukaxa Laodicea, llaphi. Ni junt'üktas ni thayaktas siw Diosaxa, kunatha, kunalaykutixa janiw todavía ist'apkiti exactamente kawkïris arux aka tiempotaki, aka horataki, aka qhipa qhipa iglesia de Laodicea uka tiempona, kawkïris Diosan verdadero arupax. Ukat parlt'asisktanx, ist'am Diosan arupa, chiqpach Diosan arup ist'am. Jisa. Diosax ukhamawa Samueloru parlxayañ munäna, Samueloru yatiyañ munäna mä mensaje, mä qullan mensaje uka horataki. Kunalaykutix Israel markaw ch'usarst'atayn Diosan thakipata. Elí sacerdote ukaw ch'usarst'atayna. Ukatwa Diosax q'aphisitäna, ukaw Diosarux jan gustkänti, ukat Diosax thaqtasina aka Samuel waynituru. Y Diosawa jupar usañ munäna uka Samuel tuqi, uka tiempon Diosan arupax qhanañchatañapataki. Niyakixay Elí ukas yasta qaritäxäna, chuymanïxarakïna, janiw nayrapas uñjxänti, wali jaya tiemponaka janiw chiqpach Diosan arunakapax ist'atäxänti, aunque sapüru sacrificionakax luqtatäskäna, pero ukax janikiwa chiqa chuymampi luratäxänti. Jay uka estadoruw aka tiempona mayoría iglesianakax, mayoría denominacionanakax purxi. Q'ala qarjata, q'ala llaphirata, jan ganasani. Kunja llakiskayas. Creyentenakax ni orañs munxiti, ni siquiera Diosan utaparus puriñ munxiti. Total ch'ama qarita, wali ch'ama laq'a, llaphi. Ve, uka estadoruw purxtan, Samuelun urunakapanjam, Elí sacerdoten urunakapanjamaw purxtanxa. Jay ukatapï Diosax aka tiemponxa apaniwayix mä jakatatañ aru, mä qullan aru, qullan mensaje aka horataki, aka tiempotaki, mä profeta tuqi. Samuelux profetarakïnwa. Jisa. Jupax Dios tuqit ajllitänwa. Uka horana Diosan arup ist'asinxa jupaxa testificañapataki, parlañapataki, kawkïrins mensajex uka horanxa. Ukatakiw Diosax Samuelurux jawsäna. Y Samuelux janikiw fácil captañ puedkänti. Samuelux kunapachatix Diosax jawsänxa, Samuelux Elí ukarukiw jalkatäna, Elí ukarukiw säna: ¿Kunatakis jawsista? Jumarakis jawsistaxa, Elí, Diosan jaqipa, Diosan sirviripa. ¿Kunatakis jawsista? sasa jupax yasta Elí ukan cuartoparu jalawayäna, inas punkut liq'intchi. Ve, janiw cuenta churaskänti que Dios parlxayaskatapa. Aka alwatanxa jumanakarux Diosaw parlasipktam. Diosaw jumanakarux yatiyañ munapxtam chiqpach arunakapa aka tiempo mä fresco mensaje, mä vino nuevo, machaq vino, mä revelación arunaka. Ukwa Diosax apasinki jumanakataki. A veces janikiw jumax munktat ist'aña, janikiw entiendiñch puedktati. Jumax aka alwatanx Diosaru jak'acht'asim. Diosaw jumaruxa chuymam llawirirista. Claro, jumax thaqhatapinïst ukkhax, ajllitapinïst ukkhax. Diosax janiw Elí jupar parlkänti. Jan ukax Diosax parlaskänwa Samuel waynituru. Jichhürux walja pastoranakaw utji, wali suma yatxatata, Santa Bibliatsa tapa tapa, teologíakankañän yasta titulonakan ukhama. Pero lamentablemente jupanakax wali jayanwa jakapxi Diosat jayana. Diosat ch'usarst'ata. Janiw jupanakaxa verdadero Diosan arunakaparu mantxapxiti. Ukaw llakiskañaxa. Ukatwa Diosax thaqtasi mä sirviripa, uka tuqi yatiyxañataki ajllit wawanakaparu mä machaq mensaje. Ukwa parlt'asinktan, ukwa repitt'asinktan jumanakataki. Diosax alawatäpxan. Mayjaw janicha? Diferentew janicha? Kunarak ukasti siw mayninakax. Kawkhats uka jilatax ukanak parlpach, khitis yatichpach, awisaxay ukhamaw ist'tan. Pero akax qillqatankaskiya. Qillqatankaskiya. Aka alwatan solamente jumaxa pacienciampi, respetompi isch'ukt'am. Samuelux ist'askän Diosan arupxa, pero jupax janikiw amuykänti Diosan arupätap, Elí uka jawschitusa, jupax ukarukiw jalawayänxa. Y finalmente Diosaxa maya, paya, yasta. Kims kuti parlxayäna. Y Elí ukawa yaticht'arakïna. Janiw nayax kuns parlksmat, janiw nayax kuns jumaru jawsksmas. Entonces Diosapachaw. Sitix mayampi parlxayatamx, sutimats art'anitamx, jumax sätawa. Tatay, akax sirvirimaxa ist'asksmaw. Ukham yaticht'änxa Elí sacerdotexa Samuel waynituru. Ay, ukapachaw Samuel ukax wastati hasta jupax ikiñar mantawayxäna. Y de repentekiw Diosax mä kutimpi, mä kutimpi juparuxa parlxayanïna: Samuel, Samuel. Ukapachaw Samuel jupaxa sarthapi, jichhaxa ni Elí ukar jalxiti. Jan ukax jichhaxa jupax siwa: Tatay, akax sirvirimax ist'asksmaw. Parlaskakit, kun sañs munista. Risinaw Diosax parlxayäna. Kuna estadonkis Israel markax. Kuna estadonkis uka tiempo iglesianakax. Kuna estadonkis pastorax, Elí ukax, kuna estadonkis wawanakapas, kuna estadonkis. O kunjams Diosax taripjani. Taqi uka machaq mensaje Samuelrux luqtäna, katuyäna. Samuelosti atentamente ist'änxa. Ve, Samuelow katuqaskänxa uka machaq mensaje uka horataki. Israel markataki. Elí utapataki, wawanakapataki. Jisa. Jisa. Diosax usapuniwa mä instrumento. Uka instrumentosti jaqipiniw. Mä chachapuniw. Uka chacharuw Diosax usi como mä instrumento. Uka chachan lakap tuqwa Diosax arupa arsu. Kawkïritix uka horataki mensajëkixa, arükixa, jakatatañ arükixa, Diosar kutkatañ arükixa, ukwa Diosax luqti. Kunja ukax nusparkayasa. Waljaniw ukxan entiendkiti. Waljaniw ukxan amuykiti. Mayoriyax siwa. Espíritu Santow parlañapa, qullan ajayuw irpistani, qullan ajayuwa siwa. Uka qullan ajayux mä instrumentopuniw usi. Uka qullan ajayux mä jaqpinwa usi. Jan ukax qullan ajayux mä palomitjamch, jamach'itjamch jutani, ukat ukach parlxaystani, ukach irpistani. Janiwa. Uka Espíritu Santo, uka qullan ajayuxa mä jaqi usi, mä chachan lakapa usi, mä chachan chuymapa, amuyupa, nayrapa, taqi enteramente usi, como instrumento. Porque uka qullan ajayuxa pachpa Diosawa. Janiw qullan ajayux yaqhäkiti, qullan ajayuxa pachpa Diosawa. Pachpa Señor Jesucristo. Uka Jesucristorakiwa jakkir arux, jakañ churir arux. Jesucristorakiw jakañ churir arux. Jupaw Diosax. Juparakiw qullan ajayux. Gloria a Dios. Ojalá jumax uka arunak captasma, entiendisma. Almamax wali ch'amanchataspawa, wali vitaminani manq'a manq'ataspawa. Supayaru saykatañamataki. Porque Aka tiemponxa supayaxa abismo mik'aya llawiri. Apocalipsis libron qillqatawa, 200 millones demonionakaw mistsuni. Ukaw jaqirux q'al mayjt'ayi. Ukaw jaqirux q'ala tukuyi, luqhi. Ukawa jaqirux kunaymana jan walinak lurayi. Pero Diosaxa qullan ajayupwa warxataniraki wawanakapxaru. Ukhamat contrarrestañataki uka enemigon supayana qhamisiñaparu, supayana trampanakaparu q'al tukkhañataki. Gloria a Dios. O sea, utjiw mä guerra, mä batalla espiritual aka tiemponxa. Mä jach'a nuwasiwi. Jisa, mä jach'a nuwasiwi utji. Jesucristona wawanakapa, Jesucristona creyente, Diosan wilapampi jariqata creyentenakawa maysatxa Jesucriston soldadopaxa. Wali suma armantata. Kunamp armantatas. Ni jupanaka apnaqkit fusila, ni revólver, ni apnaqkit bomba, ukanaka, uka armat sipan juk'ampi poderoso armawa Diosax churi soldadonakaparux. Kawkiris ukaxa, Diosan arupa, palabra, mensaje. Uka Diosan arupaw wali ch'amanix poderosox. Supayar q'al phutumiyañataki. Nit amtastax. Kunapachatix Jesucristox nayraqat jutkän aka uraqir ukapachaxa, bautisasiway Jordán jawirana, ukatsti qullan ajayuxa, si Santa Bibliaxa, irpsuwayiwa sararu, supayan yant'atañataki. Ukat supayaxa Jesucristorux jak'achasi, ukatsi manq'at awtjatätaw Jesús. Sitix Diosan wawapunïstaxa, aka qalanakatjay t'ant'ar tukuyam, ukat manq't'asim. ¿Sí ve? Chiq Diosax ampart muqust'asi, jan ukax cuchilla apsus Diosaxa. Kunampis Diosax nuwasi. Janiw uka janchi armanakampit Diosax nuwaski. Diosax nuwasiwa arumpi, palabra. Diosax siwa qillqatawa, escrito está: "No solo de pan vivirá el hombre, sino con toda palabra que sale de la boca de Dios". Mateo capítulo 4, verso 4. ¿Ve? Kunampis Diosax nuwasix. Janiw ampar muqust'as Diosax jalkatkit supayaru. Janiw jupax mä laws apsuskiti. Janiw revólver apskiti, janiw kuna fusil yaqha armanaks apskiti Diosax supayar makhatañataki. Diosanx utjiwa mejor que uka armana, uka janchi armanakat sipan juk'amp poderoso. Uka armasti Diosanxa propio arupaw, palabra. Ukathaw Diosax sixa qillqatawa. Janiw jaqix solamente t'ant'ampik jakkaspati. Jan ukax jaqix jakarakiniwa taqi Diosan lakapat arunakax mistkixa ukampiw jakani. Yasta supayarux ukampiw q'al phutumiy. Mä bombampjam supayarux q'al khatati. Kunampi uka arumpi, escrito está. Qillqataw. Qillqataw. Janiw t'ant'ampi jakkaniti supaya. Jan ukasti Diosan lakapat arunakax mistkixa ukampiw jakarakini. Yasta ukat supayax wastatampiw yasta Diosarux ch'urkati ukat si. Kamsisa? Supayax siwa. Bueno, sitixa Diosan yuqapastax chiqpachapini. Wali alto, mä jach'a terraz templo pataru irpsu, ¿no? Ukat Diosarux sixa, akhat liwiqtam. Qillqatächixay, janiw usuchjaskätati, jalaqät ukkhax angelanakaw Diosax khitanin, ukat amparaparuw purïta. Supayax yatirakiw qillqatanakxa, porque ukax qillqatapunïskänwa. Pachpa qillqatampiw makhatkatti Diosarux atipt'añataki. Diosasti yaqha qillqatampiw respuesta churaraki. Diosax siwa supaya qillqatawa. Janiwa Diosamaruxa tentacionar purïkasmati. Jisa. Ukhamaw Diosax nuwt'asi enemigorux hasta atipjañkama arumpi, Diosan arupampi, palabra. ¿Ve? Ukaw jichhürkamasa. Ukathaw wakisi Diosan arup ist'añax. Ukathaw aka tema parlt'asinipksma, escuchad su voz de Dios. Diosan arup ist'am. Ist'am, munat amigo, munat jila, munat kullaka. Ist'asinsti chuymar katuqam, chinuntam, grawantam. Liyt'asirakim Santa Biblia, porque aka Bibliankaskiw qillqt'ata. Diosan arupax ukat jumax Señor Jesucristojamaraki kunapachatix jan walt'añanakax utjkani jumax sata qillqataw, escrito está. Qillqataw. Awisax supayax usunaku apani. Yast usunakampix supayax siw, yast aka usumpix jiwataw. Niw qullax utjkit. Jumax sañamawa, qillqatawa. Diosankiritakax janiw utjkit jiwañaxa. Pero sepulturaruw imantätam satam supayax. Jisa, sepulturaruw imantitani, pero mä uruw sepulturat mista sañamaw jumax, qillqataw supaya. Jamaw qillqataxa. Janiw creyentenakatak utjkit jiwañaxa. Kunja kusiskiñasa. Ukhamax qawqha importantis Diosan arup ist'aña. Ist'am, ist'am Diosan arupa. Jan solamente jinchumpik, jan ukasti chuymakam purphan, ukatsti uk uskurakiñani en práctica, en obra, en acción uskuñani. Jisa. Kunjamas Samuel ukax. Jupax inamayaw templonkatayna, inamayaw jupax sacerdoterus yanapän, inamayaw holocaustonaks luqtän, janiw todavía jupax Diosar uñt'känti, ni Diosan arups ist'känti. Jay ukhamaw jichhürux walja creyente, kunjamätas jumax jila kullaka. Walja tiempo jumax Diosanktstaxa, 10 mara, 20 mara, 15 mara, quizás 30 mara mayninakaxa. Pero todavía janiraw Diosan arup ist'kiti. Janiraw Diosar uñt'kiti todavía. Samueljama. Ukampis aka tiempon Diosax muni jumaru luqtaña verdadero evangelio, evangelio antiguo. Apostolonak tiempo evangelio. Jichhürux evangélico markax q'ala mayjt'atawa. Sarawachatawa, chiqpach thakitha. Walja iglesianakaw sarawachxapxi, ch'usarst'awayxapxi, moderno tukuyxapxi. Ukaw sinti llakiskañaxa. Pero Diosax janiw ukkharu quedaskiti, Diosax siempre khithaniw alguien, uka tuqiw Diosaxa wawanakaparu, chiqpach aruparu, chiqpach thakiparu kutxatayaski aka tiempona. Ukatwa tratasi aka mensajex. Ukatwa aka programax sata markaxa mistunxam. Jan jupanak chik juch luramti. Jan jumax ch'usarst'amti, jan llaphiraskamti. Kutt'anxam Diosan aruparu, Diosan verdadero aruparu. Sarxatxam, thaqtxam uka antiguo evangelio, antiguo thaki. Jisa. Jichhürux q'uchunakas q'al mayjt'ataw. Janikiw Diosan arunakapas kunjamäktix parlasiñapax ukham parlasxiti iglesianakanxa. Kunayman costumbrenakampi yast uchantata. Ukat uka iglesiar sarapki uka creyentenakaxa q'ala llaphi. Yaqhipax q'ala thayarata, q'ala chuymanakapax. Pachpaki, janiw utjkit cambiox. Tuqt'asiñans pachpaki, envidiasiñans pachpaki. Janiw utjkiti cambio chuymanakapanxa. Elí tiemponjama, Elí ukax sacerdoteskan, pero jupax q'ala yasta nayras ch'amakt'atäxanwa. Ukhamaw jichhürux walja creyentenaka juykhu, ukat Laodiceanx six juykhutawa, q'ala lutawa. Ukaw mensajix Laodicea tiempotaki. Ve. Pero jichhürux Diosax jumarux muntamwa. Jumatix ajllitasta, janir aka mundox qalltatäkan ukkhatpacha, aka tiempon ist'añamataki, aka tiempon jumax isthapisiñamataki Diosan verdadero arupampi. Samuel chachjam jumax ist'xañama, ist'xañama chiqpach Diosan arupa, katuqxañama mä mensaje. Jisa, janiw Diosax aliqak parlxaykiti. Janiw Diosax aliqak chansxaykit maynirux, jan ukaxa utjiw mä objetivo, mä propósito, mä mensajewa Diosax apani. Jisa, por ejemplo, Génesis capítulo 3, ukanx liyt'atanwa akhama. A ver, alguien ist'arakinwa Diosan arupa. A ver, liyt'añäni Génesis 3, thaqt'asiñäni, kamsis ukawjanxa. Génesis 3, capítulo 3, verso 9. Akaxay primer chacha, Adán. Diosax ukkha sum juparux paraísor uskt'awayäna. Mä espos wakist'arapi. Adanaxa mä jisk'a Diosjamänwa paraisonxa, huerto de Edén ukanxa. Panqar k'ajkir taypin jupax jakasina, musq'a frutanak taypin jakasina. Janiw jupax jiwañapäkänsa, jupax wiñay jakañanïnwa. Jupax Diosjama autoridadanïn uraqxanxa, jupaw animalanakar apnaqäna. Jupaw taqi naturaleza, taqi Diosan lurt'ata ukanakar munañapamp apnaqäna. Mä quqatix jan gustkchixa, Adanax sañapän: quqa unxtam khayawjar, ukkharu ayruntasim, quqax sartañapänwa, sartänwa, ukhamänwa jupana. Uka huerto de Edén ukan Adanaxa. Pero mä uru jupanakaxa supayar ist'xapxi. Esposapa, warmi, jupan nayraqatx ist'i, ukxarusti yasta, chacha, ukampacha jalantawayxi. Ukat jupanakax amuyasxapxi, q'ala lutap jan isinïtapa, sustjasxapxi. Pero Diosasti todavía jawsaskiw juparuxa. Ukwa muntan liyt'aña. Capítulo 3, Génesis. Versículo 9, ukan akham siw castellanuna. Y llamó Jehová Dios al hombre y le dijo: ¿Dónde estás tú? Y él respondió: Oí tu voz en el huerto y tuve miedo porque estaba desnudo y escóndeme. Mira, Diosax siemprepuniw arnaqaski. Samuel urjam arnaqaski. Adán arus ukhamaw arnaqän, kawkhanktas, kawkhanktas. Ukchañkamast Adanax q'al juchar jalantatäxänwa. Juntamente esposapampi, ukat jupanakaxa imantasxapxänwa. Uka higos quqat llaqanak ch'uksusin, jupanakax p'inqanakap tapt'asin, yasta uka ch'umi manqharuw mantxapxän. Diosan arupx ist'asipkän, pero jupanakax asxarxapxänwa. Jichhürux ukhamaw waljaninak asxarxtan. Janiw juchanakas arsusiñ munktanti. Jucharuw jalantawaytan. Pero Santa Bibliax siw jumax arsusim, confesasim. Diosan wilapaw q'umachätam, jariqätam. Pero sitix jumax jan arsuskäta, jan confeskäta, janiw kawksarus sartkätati, janiw jiltkätati, pachparukiw chuqullt'xäta. Adán Evax ukhamaw jupanakax yasta imantasxäna. Pero Diosasti arnaqaskänwa. Finalmente jupax ist'ataynaw Diosan arupa. De todas maneras ist'än Diosan arupa. Jay ukhamaw jichhürux Diosax arnaqaski aka uraqpachana. Kunayman laxrat Diosax arnaqaski wawanakaparu. Arrebatamiento, rapto satacha jay ukan participxañataki, wakicht'asxañataki, ukatakiw Diosax arnaqaski, aymar laxrata, castellan laxrata, inglés laxrata, portugués laxrata, ruso laxrata. Ya. Kunayman laxranakati utjki aka uraqxanx, uka tuqit Diosax apti diferentes instrumentos, jaqinaka, chachanaka Diosax apti. Uka tuqiw Diosax arnaqaski wawanakaparu. Ajllitanakasti ist'apxiwa, ajllitanakax ist'apuniwa. Porque Diosax siwa San Juan libronx, ovejanakaxax ist'iw arux, ukatsti arkapxituw siwa. Gloria a Dios. Claro, janiw taqitakïkiti Diosan arupaxa. Jan ukasti taqi Diosan wawanakapataki, ajllitanakatakiwa. Jupanakaw ist'apxani. Jupanakaw kaptapxani, entiendipxani Diosan chiqpach arupätapa. Mayninakax janiwa, janiw, janiw, janiw jupanakax amuykanit ni entiendkanisa. Peoraw chuym qalantayasini. Peoraw mayjt'asini. Tal vez coderaschini. Ukapuniw pasänxa Cristo tiemponsa, profetanak tiemponsa. Diosax jaqirux parlxayaskiwa, parlxayaskiwa. Ist'am, ist'am Diosan arupa, escuchad su voz. Pero lamentablemente janiw munapkit ist'aña. Ukaw repetis historiax sapa tiempona. Gloria a Dios. Ukhamaxa, Adán, Adán, Diosax arnaqaski. Ukham juchanpachas, claro, Adán jupax ist'iwa. Ukat Diosax juparux khuyapt'ayasi, ukat Diosax jupatakixa mä sacrificio. Ukasti mä oveja, urqu oveja Diosax khariwachi, ukat uka isimpiw isthapiyi. Ve, ukham Diosax khuyapt'ayi, ukhamaw Diosax muni khuyapt'ayaña. Aunque jumax juchankstasa, aunque chuymamax ch'ixi granäkchis, pero Diosax muniwa janq'u khunur uñtat tukuyaña. Pero jumax ist'añamaw ukatakixa, escuchad su voz, ist'añamaw Diosan arupa. Diosax bendispan. Ukhamaxa, mä q'uchu q'uchu ist'awayañän aka alwatanx, Diosar yupay ist'awayañäni, porque ukax importantirakiwa. Siempre Diosax q'uchunak taypinwa jakasi. Q'uchunakaxa chiqpachansa kusisiyiw Diosaru, jiwasarus kusisiyarakistuwa. Angelanakaw q'uchupxi alaxpachanxa, jiwasanakasta aka uraqitpachaw Diosarux yupaychañasaraki. Pero suma q'uchunakampi, antiguo inspirado q'uchunakampi. Janiw cualquier música, janiw cualquier canto, jan ukax q'uchu. Qullana Ajayun inspirado q'uchunaka. Ukhamax, a ver, ist'awayañäni aka alwatan mä alabanza. A ver, jilata técnico, uskt'awayam mä q'uchu yupayst'añatak Diosaru. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Kunja kunja kusiskañas uka yupaychäwi q'uchux. Lunthatax cruzan warkutäkasina, jupax qhispiyasi. Jesucriston wilapasti mä jalsu phuch'uruñtataw. Kawkharutix mä juchararax mantaspa ukat jariqasispa, gratuitamente. Pero nayraqat jupax ist'añapaw Diosan arupa. Sitix jan ist'kañänixa, kunjamas iyawsna, kunjamas aceptsna. Jisa. Ukat aka alwatanx palt'asinipksma, ist'am, ist'am Diosan arupa. Ist'am atencionampi, ist'am respetompi, ist'am iyawsañampi. Ukapachaw askini. A ver, utjarakini yaqha chacha, yaqha chacha, Diosan instrumentopa mä uruxa thaqata Dios tuqita. Génesis capítulo 6 ukankiwa. A ver, liyt'awayañän ukampi. Bueno, uranakax ratukiw jalaraki. A ver, kawjakamay purchiñäni, sitix todavía janir tukuykañäni aka programanxa, jutir programanakanwa tukt'ayaxraksna, escuchad su voz, ist'am Diosan arupa, uka tuqita. Génesis 6, verso 13. Génesis capítulo 6, verso 13, ukanxa siwa. Y dijo Dios a Noé: "El fin de toda carne ha venido delante de mí, porque la tierra está llena de violencia a causa de ellos, y aquí que yo los destruiré con la tierra. Hazte un arca de madera, de madera de gofer, harás aposento en el arca, y la embetonarás con brea por dentro y por fuera". Gloria a Dios, ukaw jitkam. Khitis ist'änxa Diosan arupa? Antes del diluvio, janir awasarux purkatkän, janir uma juicio jutkän, uka nayrjt'ax, khitis ist'än, khitirus Diosax parlxayäna. Janiw taqinirut parlkän, jan ukax mayniw Diosan instrumentopäna. Mayniwa ajllitäna Diosan arup ist'añapataki, katuqañapataki, uka mensaje, uka machaq mensaje, uka horana. Uka maynisti Noé sutininwa. Seguramente utjpachän wali intelectual jaqinaka uka tiemponxa. Utjpachän wali teólogo chachanaka, wali prepart'at chachanaka. Pero sin embargo, uka taypitxa Diosax thaqhasinwa mä chacha, mä campesino, quizás mä carpintero, Noé. Ukaw ajllitäna Diosan instrumentopañataki. Uka chacharuw Diosax parlxayäna, y uka chachaw ist'än atencionampi Diosan arupa. Janiw jupax pächaskänti, janiw jupax mayjt'askänti. Kuntix Diosax jupar churkänxa, mä mensaje luqtawaykänxa, jupax katuqän atentamente. Diosax sänwa: Noé, aka uraqin q'al tukuyapaw purinxi. Kunalaykutix uraqix q'ala jan wali mayjt'atapiniwa, ch'axwanaka utji, guerranaka utji, terremotonaka utji, usunaka utji. Totalmente corrompitäxiw aka uraqix. Q'ala usuntataw, janiw jaktxaspati. Ukatxa nayax apayaniw siw mä uma juicio. Ve, apayaniw mä uma juicio. Ukat nayax taqi tukjax, q'al nayax tukjax, umamp axchkataskamaw jaqinakax jiwarxapxani, markanakas chhaqani. Jumax lurt'asi mä arca, mä arca, boter uñtata, madera de gofer ukat lurt'atax, ukatsti ukanx jumax lurt'atawa, arca manqhanxa qamañanaka, aposentos, qamañanaka, tanto animalanakataki, jamach'itaki, tanto jaqitaki. Ukatsti jumax brea ukampiw q'al jumax jawikipäta, jan umax mantañapataki, anqäxata, ukhamarak manqhäxata. Gloria a Dios, ve. Mä mensaje, mä machaq mensaje Diosax luqtaskäna Noé juparu. Noé ukasti ist'änu atentamente, katuqänu, ukatsti jupax uskun por obra. Jisa, uka tiempon jaqix, claro, Diosatx mayisirakïn, utjpachan iglesianaks, utjpachan pastoranaks, creyentenaksa. Pero jupanakax ukhamaw saraqtapxäna, q'al chuymanakapax qalaratäxänwa. Janiw jupanakax chiqa thakinqapxänti. Ukat Diosax thaqtasin mä instrumento, mä profeta. Uka profetan lakap tuqiw Diosax arsuskäna. Arrepentisipxam, arrepentisipxam, uma juiciompiw Diosax asut'ini aka uraqpacharu sasa. Noé, ukaw Diosan arup ist'äna. Ist'asinsti jupaxa qhanañcharakïnwa. Ukatwa aka alwatansa jumanakaruxa luqtapxsma aka qullan arunaka aymar laxra parlirinakataki. Jisa, mä uruw nayax ist'araktha Diosan arupa. Ist'asinwa nayaxa jumanakar aka alwatansa participapxsma. Jumatix Diosan ajllitästaxa jumax ist'arakïtawa. Ist'asinsti qhanañcharakïtawa. Porque wakisiw Diosan arupax parlañ arsuña taqitaki, maski qalas ist'chini, pirqas ist'chini. Pero Diosan wawanakapaw ist'ani, ukatsti katuqani, ukatsti jupanakax wakist'asini uka arrebatamiento, rapto urutaki. Porque ukaw jutaski, ukaw jutaski chhaxa. Arrebatamiento, mä ch'ipxtan Diosax markap aptxani, akatjamata, mä lunthatjama siw qillqataxa. Y khitinakati ukürkama jakaskanixa. Ujanukaxa jiwatanakaw nayraqat jaktani, ukürkam jakirinakasti machaqar tukuyatäniw, akatjamat mä ch'ipxtan machaqar tukuyat transformata. Pero janir uk purinkipan jumax ist'añamaw nayraqatx Diosan arupa, Diosan arupa. Uka aru ist'ät ukapachakiwa iyawsañax utjan jumanxa. Diosan arup ist'añ tuqiw iyawsañax utji siwa Hebreos qillqatana. Sin fe es imposible agradar a Dios. Ukham siw qillqatax, jan iyawsañampix janiw Diosar agradksnati. Pero kunjams iyawsañax utji, Diosan arup ist'añanix ukapacha. Ukathawa aka mensajen temapax sata, escuchad su voz. Escuchad. Diosan arup ist'am. Entonces Noex ist'anxa, Noex katuqan mä mensaje uka tiempopataki, uka horataki. Ukat Noex jan p'inqasisan asqarasaw arsun testificana. Pero jaqisti larusin jupatxa, ni ist'apkänti. Juk'aninakakiw ist'ana, propio wawanakap ist'ana, yuxch'anakap ist'ana, nada más. Jichhürux ukhamarakiw juk'anikiw Diosan arupx ist'i, ajllitanakaw ist'ani, los demás personanakast larusipxaniwa, sawkasipxaniwa, p'inqasipxaniwa. Pero Diosan wawanakapaw ist'ani. Jumasti, munat jila, munat kullaka, ¿ist'atat Diosan arupa? Inas jumaxist, nayax akha tiempo iglesiankt, nax siemprepuni ist'awayt Diosan arupa. Pero awisax chuymamax wali qalakiw, jumax yasta llaphiratjamakïtawa, janikiwa Diosatakix ukakamäktati. Janjamakiw lamparaman utjkit uka aceite. Esposox Cristox niyaw jutaski. Jumax prepart'atañamawa. Ujanukax quedasitawa jach'a t'aqhisiñaru, la gran tribulación ukaru. Ukansti jumax yasta katuntatayätawa, marca de la bestia 666, ukamp sellontata, janchinpacha. Khitinakatix jichhürux Diosar rechasi alman todavía, jupanakax ni sellontataxi, supayan sellopampi. Pero Diosax muntam jumar sellt'aña, qullan ajayupampi, jakañ aru, jakañ aru Cristo, qullan ajayu. Diosax bendispan. A ver, tukt'ayxañataki, hasta horasax ratukiw taqxatxistu. Génesis capítulos 12. Yaqha chachax también utjarakïnwa. Khititix ist'äna ukatsti, uskun por obra, en acción. Génesis capítulo 12. Akham saw akawjan qillqt'ataraki Santa Biblianxa. Génesis 12, versículo 7. Apareció Jehová a Abraham y le dijo: "A tu simiente daré esta tierra". Y edificó allí un altar a Jehová que le había aparecido. Gloria a Dios. ¿Khitirus Diosax uñstanxa? Diosax uñstaskan Abrahamaru. Jumaw liyt'ata capítulos 12, verso 1. Kunapachatix Diosax Abrahamaru uñstan parlxayäna, Abrahamax ist'än Diosan arupa. Kawkïrinsa uka arux Abrahamataki, uka horanxa. Abrahamarux sän: Abraham, jumaxa jan wali jaqinak taypinktawa, incrédulo jaqinak taypinktawa, jan Diosaru asxart'ir jaqinak taypinktawa, jan asxart'iri Diosaru familianak taypinktawa, ukat jumax mistxam, mistxam. Mistxam uka utat, uka markat, uka uraqit mistxam. Nayaw jumarux churam mä suma uraqi siwa. Akawjanx liyt'awaytanwa, Diosaw uñsti, Diosaw parlxay Abrahamaru. Ukatsti siwa, nayax jumaruxa mä suma uraqi churama. Wawanakamaru, allchhinakamaru mä suma uraqi. Uk ist'asinwa Abrahamaxa mä altar lurawayi, ukatsti mä sacrificio Diosarux luqti yuspagari, Diosan arupat. Gloria al Señor. Y Diosax ukhamarakiw aka tiemponxa Abrahamarjama jumar nayar parlaskistu. Jan jumax jucha lurañar sarxamti, jithiqtxam jucha lurañatha. Diosar kutikipstxam. Jan llaphi tukuwayamta, jan ukax junt'utatxam ajayuna. Gloria a Dios. Ist'am Diosan arupa, ist'am. Jan juq'arar tukumti. Diosan arup ist'ataxa ukat jumax uskum en obra, en práctica, en acción. Ukapachaw walini, ukapachaw askini, ukapachaw almamax waynatatani, tawaqtatani. Jisa, almama, almama, porque aka arux alman manq'apawa, alman umapawa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, Diosax bendispanaya jumanakaru. Akhakamaw parlt'anipxsmaxa, uranakax yast ratuki purinxaraki. Ukhamasti taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, jumanakax kawkhanakantix ist'apxta. Tal vez provincia Ingavi kawkhan ist'apxta, ukhanx utjaskiw aka pachpa arunakaw parlasiski. Utjiw mä jisk'a tabernáculo Diosan utapa. Jilata Benedicto ukaw irpxaraski Andamarca lugarana. Patarani lugaransti ukhamaraki jilata Severo Quispe. Ukawjaru jumanakap visitt'apxasma juk'amp Diosan arunakap ist'añataki. Jisa, Tiwanaku markansti jilata Florencio Rojas jupaw irpxaruskaraki, utjarakiw mä tabernáculo kawkhantixa aka wiñay jakaña Diosan arunakapaxa aka mensaje de la hora parlasiski. Ukhamarakiwa khitinakatix ist'apxta Perú, Radio Red Wankani ist'irinaka, Perú lugarana. Utjarakiwa jasana lugarana mä jach'a tabernáculo Diosan utapa. Jisa, jilata Román Qallata jupaw irpxaruski, jumax purt'asmaw ukawjaru. Sapa domingonaka ukawjan Diosan arunakapax parlasiski aka pachpa arunaka, aka pachpa mensaje. Yaputira Perú, Machaqa marka, ukawjanx utjarakiw yaqha tabernáculo, Panasqachi uka lugaran utjarakiw yaqha tabernáculo, jumax purt'asmaw ukawjaru, kawkhantix jumax ist'asma juk'ampi aka Diosan arunakapa. Aka Altupata lugarana jikxatasiwa tabernáculo del Señor Jesucristo, ukhanwa jiwasax Diosar yupaystan. Zona Villa Huayna Potosí, Regimiento 5 ukat manqhäxana, qhanapuniwa domingonakaxa Diosan wawanakapax purintaski, Diosar serviri, Diosar yupaychiri. Sitixa jumax iglesianïkstaxa, jumax munasma juk'amp ist'añ aka arunakxa, purt'asinkakisma jumax. Diosampiki ukhamaxa, munat jilanaka, kullakanaka, aka alwatanxa akhakamaw parlt'aniwayapxsmaxa, ist'am Diosan arupa uka tuqit, escuchad su voz. Jutiri programanwa tukt'ayxañäni, si Diosax permitistan ukapachaxa, porque utjaskiw todavía juk'ampi material, material. Ukhamax arumt'awaytanwa, jilata Simón Yanqui, jumax trabajt'askakim, irnaqt'askakim Perú lugarana. Radio Red Wankani uka tuqita, Diosax jumar bendecitam. Ukhamaraki profesor, yatichiri, jubileo. Munat amigo, munat jila, Diosax jumarux bendispan. Mayt'atamat aka horario, Diosaw jach'an jach'ap bendecitam. Diosax bendispanay ukhamaxa, Diosampiki sasaw saniwayapxsma, jumanakan jilatam hermano Lino, jutiri programkamay. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.